Haleluya. Siphethe umvangeli namhlanje. Haleluya. Jesus, I'm here to introduce you mkhaya wam. Usekhaya kukho kwabo kwiSimonzi apha, intombi yaseMantelefu le. Umkhaya wam lo sisuka ezilalini eziwa. Yineighbor yethu le. Amen. Hallelujah. Pastor Nomonde Vakalisa, born and bred in Mount Ayliff, started the radio career at Alfred Nzo Community Radio, then proceeded to SABC. She's been in the industry for more than 15 years. Producer and presenter, iqonga lomculo wevangeli, imvuselelo and Kenani emasangweni ngendumiso. Mother of a 16-year-old boy, leading pastor of Thy Will Ministry International PE, under the leadership of Prophet Sandile Msimang. Please help me welcome Pastor, Evangelist, Prophetess, Apostle Nomonde Vakalisa. Help me welcome a great woman of God this morning. Hallelujah. Amen. We are truly honored to have you this morning, and we have opened our hearts for a blessing from the throne of God through you, woman of God. Amen. Hallelujah. We may be seated in the presence of the Most High God. Mandithathe lithuba ndibulise uPastor J, ndibulise no Mahadi, ndibulise abefundisi baseRAC leadership yebandla, ndiyabulisa omama, ndiyabulisa otata, ndibulisa abantu abatsha, wonke umuntu okhoyo namhlanje, in the wonderful name of my Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Malibongwe. Malibongwe. Igama lamakhosikazi. Ndibulisa ngokhethekileyo oAbigail. Ndibulisa oEsther. Ndibulisa abaphathi bemfihlakalo abathenjwe ngamaZulu. Ndibulisa those that have a solution in crashing the head of the snake. Those that will carry and are carrying the seed that will dismantle amaqhinga kaSathane. Amen. Bendithe ke uDr Tebelele makangezi namhlanje enkonzweni, ngoba inkosikazi yakhe, happy belated birthday mama, ibi birthday yakhe izolo okanye ngolwesihlanu. Ndathi ke ndiyabanika Pastor J imvume that they should take a leave, bangezi apha. Bendizazi uba nditsho lontoni ke, wathi utsho phantsi isitya sizele. Ndiyakholwa into okokubana I do have my brethren from Thy Will Ministries International. If you are in the audience namhlanje, ndicela niphamise izandla kuloo ndawo enikuyo, naba bazalwane bebandla endilikhokhelayo. Siyabulisa kakhulu. Akhange ndilale ke ever since you invited me that I was like, hey, my goodness. Isishwayimbana sase Mount Ayliff eRAC ebantwini abahle, ndicela niziqhwabele izandla. Let us quickly turn our Bibles in the book of 1 Peter chapter 5 verse 8. We're going to be reading from verse 8 to 10. I've been given a theme ethi rebuild, restore and heal. It's just going to be one of those scriptures that we're going to be reading today. Efundeka ngolu hlobo. Be sober-minded, be watchful. Your adversary, the devil, prowls around like a roaring lion, seeking someone to devour. Resist him, firm in your faith, knowing that the same kinds of sufferings are being experienced by your brotherhood throughout the world. After you have suffered a little while, God of all grace, who has called you to his eternal glory in Christ, will himself restore, confirm, strengthen, and establish you. To him be the dominion forever and ever. Amen. Eli lilizwi lenkosi ke wanguThixo angalenza lingabuyeli kuye lilambatha lingawenzanga umsebenzi beliwuthunyiwe. Amen. Khona umuntu ongasivaya isiXhosa apha endlini? NdisisiXhosa straight, sisaza ngesixhosa. Umrholo wam upha esiXhoseni. Hallelujah. Andiyazi ke Pastor J xa usithi I must come and talk about rebuilding, restoring and healing during perilous moments or times that you are facing. How do you rebuild, restore and heal emva kwesithwakumbe esingaka that we were facing, where faith yabantu has been tested, where people have prayed and trusted God, but seems like uThixo akasabeli, akeva okanye ekenzinto. How do you talk to people about uThixo owonyulayo, abuyise, asindise, aphilise emveni kwento enzima kangaka, ebekuke kwavalwa isixeko, abe enguThixo dok ongafuni kudefendwa, enguThixo ozirivila ebantwini ngemisebenzi yakhe azingqine. Wena how do you stand ke ngoku uzothi uThixo unako abe ebonakale engakhange abe nako, abantu bemthembile, lavalwa ibandla ebelibabaza likhuza ubuhle bukaThixo nobunakho bakhe namandla akhe, kodwa vuma uThixo livalwe ibandla. Manjani uthethe ngoThixo onamandla anjalo, uthi ke ngoku yizani sakhe. Cela ukubulisa iremnants bethunana. Cela ukubulisa intsalela bethunana. Ndicela ukubulisa abantu ababonakele into yobana they were built ngasemilanjeni yamanzi, abaye batsala emanzini, zafika izithwakumbe bashiyeka bemile, abakhange babune ngasizini. Ndicela ukubulisa abantu abaye bema banamagqabi aluhlaza in and out of season. Ndicela ukubulisa abantu bethunana abazintsalela ziwile iindonga zeJerusalema, kodwa bema bathi siyamazi umhlawuleli wethu uyaphila. Ndicela ukubulisa abantu abathe he is a good God in bad and in good seasons. Ndizobulisa abantu abathi ndingalahlekelwa kuko konke, kodwa ungangikhuphi unxuthu Yesu. Daniel says that, but those who know their God shall be strong and do exploits. Zintsalela ke ezo ezizabonakala uba ziyamazi uThixo wazo, azigunqi ngagunqiswa, azothuswa nazizitsho nazintolo ngabusika, because they know their God. Isizini yabantu abazi uThixo wabo lo, isizini yabantu abazi amandla kaThixo wabo. Uthi umbhali xa ithethayo uthi emveni kokuba nilingiwe okomzuzwana, ngoba akukulingwa, it is not going to last forever, but kukulingwa komzuzwana. Therefore uThixo after enivumele nalingwa okumzuzwana uzawukwenza ntoni ngalonto? Thank you so much Dr. Thembi. Last year bensesibhedlela unyaka wonke, khona ugqirha wethu apha emhlobo ke wathi awuzufike pha kumso wangathi ukhulelwe sisanda uqonda ingathi uwile. Ndabe ngiqonda uba andikhulelwanga tu, fibroid ingaka 2.6 yakhutshwayo. Wafika wandijonga wathi upheyile wena hamba uye kuDr Mabenga ayokujonga. Wafika uMabenga wathi awusagoduki, awunakwagazi, uze njani apha? Ubudrayivelwa ngubani? HB ithi 4.5. Ndithiwa igazi ekuseni, ndithiwa igazi ebusuku. Ayiqaqambi into. Ngale mini fama ndihamba ndiyo-opereyithwa, kwathiwa imoto seyifakwa ibhedi lena etheatre, kwathiwa awuzukwazi, une-sepsis. 5 to uba ndiopereyithwe, Pastor J. So laa mama wayemane efika ezondibona, abuze ufuna ntoni, ndizitsho ndingasityi kwasona. Kodwa I'm sure when you look at me now, you see a miracle. When you look at me, nobabini, andikwazi ke wena ii-files zam ezikuwe, wena undazi A up to Z. But when you see me, you see a miracle. Bazalwane, there I would sit as ndigqiba kushumayela, ndikhuphe ii-drips, ndihambe ndimvuselelweni, ndiyothi ungamncami uThixo. Ndicele iphasi kuDr Mabenga. Ndihambe ndiyoshumayela emhlobo, ndime ngenyawo, njengoba ndishumayela ndiva ndishumayela ngenxeba, ndishumayela umzimba uyavibrate, kodwa into ephuma ngaphakathi ngoba yazi uThixo wayo. Ndithi Somandla kunamsebenzi, nditsho angena umama, ndibe ndiqonda uba izizwe zilinde lona. Greater is he who lives in me. Ndithi noba ngandidlakaza inyama ongendawo, but there is something that lives in me. Ndinxibe ii-gloves, ndifihle inaliti, kukhona ye-antibiotics, kukhona yegazi ngapha, kukhona ye-iron ngapha. Ndiphume ndithi only if they can see me. Ndiphume ndixhasa isisu, ndiyahamba ndiye ewodini ndiyolala. Umqolo uthi xa ndingena rhathi eziwodini kuthiwa amakhehlekazi akulindile ngapha, afuna uzowashumayeza. Ndifike ndishumayele, ndibashumayeza, ndithi niyaphuma, niyagoduka, niyagoduka, badischarge, ndihlale esibhedlela. Ndithi kodwa Nkosi wena uyazi. Yabona bazalwane, when you have the conviction of knowing that my Redeemer liveth, and when you have the conviction of knowing that my Father loves me, simele kukoyiswa luthando lukaThixo. Sele bekubeka amabala kwi-social networks uthi as long as lo phethe i-destiny yam ne-journey yam nobomi bam endithanda, it is well. How do you rebuild? People that are going to rebuild are the people who have history with God, are the people who have journeyed with God. Because when you read the book of Nehemiah, the Bible says that he is asking ipresident yakhe into yokokubana ingabe zikhona na iintsalele ekhaya. Uyabuza uba zingabe zikhona, because uyayazi into yokokubana for me to build I will need iintsalela endizawusebenza nazo ezaziyo that ndisinde. Athi uDavide gqwisi ndityebileke. Yabona xa ngumntu osinde ngogqwisi undiphantse umkhonza uThixo ngathi liyatshona ilanga uyakulanda. Hayi ndibulisa intsalela ezithi no matter what ndisinde ethupheni lengonyama, therefore I'm going to go all out for God. Ngoba lizophinde libe khona elinye ithuba, lithuba lokugqibela eli. Ubuya udlala nje kuba uthanda udlala, kodwa kubonakele. Uyabuza uNehemiya uthi, yabona into emnikeze i-confidence uNehemiya into okokubana uthe the hand of the Lord is upon me. Therefore, as long as the hand of the Lord is upon me, we are going to succeed in whatever that we do. You know, when the hand of the Lord, but it is upon you. No Tobias, no Sanballat, into abazithethayo, they will not matter because God is on your side. But you need the strategy. Because uyaphazamisa uSathane. Umsebenzi wakhe is always opposing what God is doing. Ndidla ngokuphatha nje mna, once wena bakho ubomi buzole buthi tu, ulumkele bangathi ngumthunzi kaSathane ugijima eleqa amakholwa azophumla lapha kuwe. Mawukrokrelwe ukuba ngaba akho nto ikutshisayo nekuleqayo. Awukwazi uba ngumKrestu kuthuleke ebomini bakho, ulumkele uba kuthi kanti ngumthunzi, kubone kuzothiwa khulu bembe apha kuwe. Xa izokhokha amandla uzowakhokhela apha kuwe, ube zawuleqotshisayo. Lumka. Andiyondawo okukhokha amandla uSathane. Ndifuna athi noba iintwana zakhe ziyafika zizongiqala futhi athi myekeni lo uhlupha kakubi lowo. Uyabona ke ithi iBhayibhile uNehemiah ngeli xesha ifuna uqale uassess umonakalo. Sinabantu abalimeleyo Pastor J, balinyezwe sithi apha ezipulpitini. Mfundisi wami, yabona ithe ifika nje into ye-COVID babe sekudala belimele. So ke ngoku ithe ifika i-COVID bese beqomba bafumene i-chance yosose bahlala ibihleli ingekho nangakade lento. So funeka siqale ngezo ngcwelerha ke ngoku. We need to focus on them qala because they are broken. Because ibandla linento of killing people. Umuntu angene ebehamba nge-stretcher with the hope of saying that ndisendlini kabawo to be aligned, ndisendlini kabawo ukuzothiwa put together back again. But umntana abantu aphume engena ehamba nge-wheelchair, in fact asikaphume ehamba nge-stretcher. And kufumaniseke into okokubana asibazi abazalwane kakuhle kakuhle. So this is an opportunity for the church yokulungisa. Athi uHosiya xa ikhupha isimemo athi yizani sibuyele kuYehova, ngokuba ekrazule nje uzawuphinda athunge, egwazile nje uzophinda alibophe inxeba, edilize nje uzophinda okhe. Kunento ke abazalwana abangayifuniyo echazwa ziintshumayeli chapter 3 ithi in every season there is a time. Nkosi yam, what do we do during the times of death? You need to speak to people ngelo xesha, amazwi alungele loo meko. Nawe mntu uzilungisele uba when death comes, how do I prepare myself ekwamkeleni? Kube khona ixesha lokwakha, kube khona ixesha lokudiliza. Sikwixesha lokwakha ngoku, sidinge iphi grace ezawusinceda to rebuild into ethe yatshatyalaliswa. Sidinga i-grace to restore into ethe zaphulukana nayo. And also there is a grace to speak to abantu ababroken. Awusokuze usebenzise umuntu ongayazi i-brokenness uthi makazophilisa abantu engenamanxeba, engenasilonda, engazange aphuka. Thatha umophuki umbeke ngaphambili athethe inhliziyo kaThixo, ngoba lo muntu wophukile uyamazi uThixo uphilisa kanjani. Lixesha ngoku lobana sithi we are in the latest testament. Siwavile amabalo hana, siyabulela, amen. Siwavile amabalo Esther enkosi, futhi sakholwa ludaba labo, siyabulela. Sifuna ibali likaNomonde plus God kuphuma impendulo. Nomonde wazintoni ngoThixo wakho? Ngoba mfundisi wami akhona amaxesha, yabona uMoses wayengasoze ayoma phambi kwaFaro engazange adibana netyholo elivuthayo. Kwakufuneka aqale adibane netyholo elivuthayo lingapheli, aviliswi lisithi khulula imbadada, andule aye kuFaro, ngoba uFaro uzambuza uba lo Thixo wakho uyintoni, ungubani, ndibonise amandla akhe. Sikwixesha ngoku singasikwazi ukucikoza ngamazwi, funeka sithi ndiyamazi umhlawuleli wam, utsho ubalisa iindaba zakho. Ndiyamazi, ndambona being a provider in my life, ndambona endondla, ndiyamazi. Ndisinde engozini yemoto, abantu beqhwaba izandla besithi ndiphume kanjani, ndithi isandla sakhe was upon my life. Kufuneka abantu abazawuma bathi ndiyamazi ogqirha babencamile, ndiyamazi, he is my healer. My situation was impossible, but I saw him coming through for me. Ndithethi ngokumazi ngoba washibelwa ngokhokho bakho, andithethi ngomazi ngoba ukhule ngereligion, but ndithetha ngomazi ubona uba no man, it can only be God, nothing else. Kufuneka it can only be God. Nisekhona abazalwane? Zezo remnants ke sithetha ngazo, zezo ntsalela ke sithetha ngazo. Ndithetha mna ngoEsther, Mamtebelele, that have been seasoned for the season. The Bible says, oh Esther, babefakwa before baye kukumkani, bafakwa kwi-spices to be seasoned. Why is she being seasoned? Because there's a season that is coming. Engazufuna vumba lika Esther, engazufuna attitude ka Esther, engazufuna nkedama, engazufuna Hadasa okhule ebitha, ozawulawula ngoba ubitha. Uyayazi mos i-seasoning uba yenza ntoni? Uba unesikhalo sobana uThixo waze wandivisa kabuhlungu, jonga, you are being seasoned for the season. Hey Nkosi yami, hey Jesus, hayi Thixo wami, yandilahla indoda, ndaqhawukela ngilayini. Yini ndithandaza kangaka? Yini ndikholwa kangaka? Ndanga understand I was being seasoned for the season. Yini ndimile kakuhle kangaka, ndicinga uba ndi-hot. Kodwa hey, when God is seasoning you for the season, uzawulahlwa for the kingdom of God. Ukuyonyula balahlwa, kuzawuthiwa there's nothing wrong with you. It's got nothing to do with you. Ebazalwane, there are challenges that you'll have to go through, not for you, but for the body of Christ. That is why God is choosing wisely when he's picking up his soldiers for the battle yakhe. Because uyazi ukuthi bakhona aba-weak abazawuvuswa, abangazuvuswa nayintshumayelo kaPastor J, abangazuvuswa nalelizwi lishunyayelwe. Because there are times when the word of God fails you and your faith fails you, nentshumayelo, but the testimony ka-Esther ezakuphakamisa ikuvusa ikumise ngenyawo. Yabona ke, being seasoned for the season ayifuni umuntu oqhankqalazayo, ifuna umuntu ozawunyamekela. Athi uDavide, nyamekela uthozamele umphefumulo wakho Yehova, wena wedwa. Ifuna umuntu ozawuhlala kuThixo, abangasutatazela serumhlaba uzamazama kuthethwe le. You know, when we are being seasoned for the season, kubulawa inyama engazureacta. Athi umpostoli uPaulos, it is no longer I who lives, but Jesus, because we die daily. EmaKristu nifanini kanti nina? Hayi, nifanini nina? Why do you react on everything? Everything thrown at you, uyareacta. Everything said about you, uyareacta. Nifanini bazalwane? Kuyafiwa kwinto yakwaKristu, kuyafiwa, kuyafiwa, bathethe ufe. Esihleliyo nezifileyo uyahlala kuThixo ufe. Le rebuilding and restoring and healing ifuna abantu abafile, ngoba bazawuthetha odaba noSanballat, izinto ezoyikisayo. But you need to be convinced that andihambi ndodwa, ndihamba noThixo. Uyabona xa uhamba noThixo mama, awuthingazi. Ithi iBhayibhile, elixesha kulandwa ityayo umnqophiso, uDavide wayithwalisa imazi zenkomo. Ezi nkomo zazinyisa amathole asemva. Yazi xa ulumla ithole enkomeni uba azawuntlontsha mos ingono, amathole ayanxakama ngasemva, imama zizawunxakama izinto. Kodwa just because you're carrying something efuneka uyikokosile ubukhona bukaThixo, ithi iBhayibhile. IBhayibhile zazihamba ezi nkomo, zihamba zibetheka kwii-potholes, kodwa ekubethekeni kwii-potholes ityayo umnqophiso kaYehova ilapha. Umntu ongumama uyayikokosa into yakaThixo. Ndake ndabuhlaba kakhulu ke Pastor Jane, ndisafunda eThekwini. Hayi, mhlaba kakhulu. Kude kuthiwe eklabhini sisi sicela ukuklina, ndiyilanda ndinjenje. Bethu 5 cela ukuklina. So ndizawuvuka ndihlala ecaleni ndihlala apha eBencoram Muse apha eSouth Beach, khona iklabhanyana yayilapha emini ijike ke ibe yi-bottle store. So ndizawuxa ndikhupha umvuka ndihambe ndiye phaa ndiyolanda into yam estrong u6 wam. Ngale mini ke ngoku ndithi xa ndiyibethithi apha ngaphakathi qomba ifoni zoyigqibezela eflethini, ndiyabona kwakusekuthe ndixa ndingena apha eflethini ndimisishe istephu ilapha mos into yam, andithi bambile kanje. Hayi, ndagqwegqwa ambele ndayowa bhala kaxa yabilapha yona, ahlala phantsi ibhala kaxa ndawa, kodwa into yam ilapha. Into kaThixo injalo, noba ungagqwegqwa ugqwegqwe uthi uyowa, kodwa yona mayibe lapha. Zizawufika izinto ezizawukwenza ugqwegqwe ugqwegqwe uwe, kodwa yona hayi. UThixo ufane enze nje. Kukhona abaye babuza uba he lona Monde lo nguye lo. UThixo ufane enze. So uNehemiya uqale wayo-inspect umonakalo. Kucacile ukhona umonakalo wenzekileyo mkhulu, ubonakala ngezi empty chairs, bonakala ngeza empty chairs. But uzibuza umbuzo othi kweli xesha elibi kangaka we still have empty chairs. What is it that needs to be said and to be done during this time? Because these perilous times, uzichazile uTimothy, waziname one by one into ezizawukwenzeka. Therefore akumelanga thina maKrestu sibe shocked like everybody else, but we need to understand what is happening. We need to know what time it is, and then see apply the word of God in what it is happening right now. Uthi umbhalo xa ithethayo apha athethe ngefaith ezawumisa abantu. Uthi uYesu kuPetros, Petros, ndimbonile uSathane sifting you like a wheat, ndakhunga ngawe. Apha ekuthandazeni kwakhe he was very specific, zangakhunge for anything else, but wakhungela ukholo lwakhe uba lungamfeyili. In everything that we need to be careful of, bazalwane, is that ifaith yethu ingasifeyili nakancinane. Ayimenshina nje uKristu because he knows that umzalwane angaphelelwa lukholo, it is finished. Kucaca into yokubana abazalwane baphelelwe lukholo during this time. But into ezawuvusa abazalwane kukuthetha inyani ngoThixo. Ungamthetheleli uThixo, uthethe inyani ngoThixo, ihambo yakho icace phakathi kwabantu bakaThixo. Ubukhulu bukaThixo uzingqine in your life ungakhange uvule mlomo. uThixo ungam-advertise bana kwaze kwanje ngoThixo, kodwa ihambo yakho, your life must be a living testimony. Ungakhange uvule umlomo uthi uThixo wami uthe, kodwa ngokuhamba kwakho. Ndike ndanento ke emani banenhloni ndoda tebelele nukuya kwezindibano, ngoba Ave ndithukiwe kwi-social networks. Uyayazi mos. Thukwe kakhulu. Yabona xa uzazi into yobana indlela yakho phambi kwaThixo ayinachaphaza, yathula. Vala umlomo. Ufuze uKristu. Wathula uKristu sele phambi kwaPilato. Wavala umlomo wakhe. Zange ndeva ke kuthi uHana wathini xa iphengi uba siyamthanda uHana, ndithi mna oh inoba kulaa ndawo akuyo indlebe zimrhawuzela yonke imihla. Amthanda omama uHana. uHana. Zange ndeva kuthiwa uHana waphendula wathini kuPenina. Kodwa ndibone uThixo ewenza ummangaliso ebomini bakhe. Hey makhosikazi, ngobani amakhosikazi bakho akho amathandathu azawubamba ibhokisi yakho ngalaa mini ubhubhayo? Andiwafuni ke ngalaa mini mna ndibhubhileyo, ndiwafuna esekhona, andiphakamise ngoku sisaphila. Angalindeli ukuphakamisa ibhokisi yam. I need my 6 women ngoku ndisaphila. Ubungumama ongena abafazi bakho sekoneni nabo awungomntu wena, uligobhoza. Aba bangazukubuza nokubana kwenzeke ntoni, ozawuqubula ifowuni uthi yeyele. Abangazufuna ukuva ubana yeyele phi, ozothi ndivile, atsalele abanye umnxeba athi yeyele eGreen Bushes, kuyiwe kuThixo ngalo mama athi yeyele kuye. Siyibonile le nto uPetros esentolongweni ebotshwe inyawo nesandla. Ithi iBhayibhile wayibotshiwe kunamadindala, ibandla ngaphandle lalikhunga ngaye, lakhunga ibandla, kwavuleka iingcango zentolongo bengekho, bekhunga ngaphandle. Where are your 6 women? Babona ngoba uthi xa uthatha ifowuni uscrolla uthi wandihleba lo, wehle ndaboleka imali wanika, uscrolle iphele into ibithethwa. What is happening to us? Where are your 6 women? We cannot rebuild what is broken ukuba we don't do introspection. Mna bendibona umhlolo kwezi comments endithukwa kuzo, 95% ngamalady, very few women. Like umama Tebelele, Pastor Hlubi, man of God, I'm thinking of you. Omnye man of God uzobhala pha athi shem andisabuhlungu ngonomonde evakalisa, kodwa uyayazi phone number yam. Funa i-comments, kukhona into ye-content ne-relevance eyenzekayo. Content. Anaxesha la content ke mna ke. Xa bebhizi i-content pha, ndiyacontenta apha emveni kwecango. Futhi ke andiziqhayisi, ndicontent uThixo avele. Ingene i-threat isithi suphangela ngomso ubuyamthanda umntanakho. Ndithi devil uyalelaya. Ndiphangele futhi ndishumayele. Because ndazi irithima yami ephilayo. I take the word, ndihambe ngalo. Ndithatha ukholo lwam, ndihambe ngalo. Ndamane ndinto apha ngoku ehamba kuthiwa zintoni, ipatrol. Yaba i-weekend enye ndathi yiyekeni le nto. Ndifuna ukutesta uThixo. Ndifuna ukujonga amandla kaThixo. Ndivile indoda ilizwi liyarhwexa. Yatsho ubuhamba ngemoto enjani? Yatsho inumber plate yemoto yam, yanditsho uba ndihlala phi. Ndathi yekeni le nto, ndifuna ukubona uThixo endiyekela. Yekeni ngoba ndiye emsebenzini wakhe, maziyosinda izizwe, andoyiki. Hayi ke shem, Nkosi yam, andifuni nophosisa umzuzwana, Pastor J. Wathi xa igqiba kutsho epaqaleni, ndazilanda zonke zangapha ngakuthi. Ndake ndakha ndagibisela. Azilanda ezanga mkhwitsha ndakusha ndathi uxele nobhululu bakho ndakusha uyamazi obhululu mos ndathi nobhululu bakho ndakusha ndabuye ndathi yini le Sathana sifuna amakhosikazi abold. Uyabona ukuthi uNehemiya ngoku sebesokha ke kuthiwa ngapha yayimaterial, ngapha isisixhobo. Lixesha lokwakha ngoku, uphethe imaterial kaThixo ngapha uphethe iweapon. You understand one thing, that our weapons are not carnal. Siyenzile impazamo of fighting the carnal instead of addressing the spirit and the principalities. Hayi mna andili nenyama nagazi, ndiyakuskena ndikujonga umoya, ndithi ukhona umoya ohluphayo kule nto, ukhona umoya ohluphayo apha. Hayi andilwi namntu mna, ngabantu bakaThixo aba, zizithandwa zikaThixo ezi. Koko kukho lo moya ongeneleleyo, ndiadress umoya. Yiloo nto bengani-understand uba uhleka njani nentshaba. Hayi andinantshaba, andinantshaba mna. And that is why I will never avenge. Ndisiphindisele ngokwam because ndabe ndenza umsebenzi kaThixo. Koko ndiyazola, ndirest apha kuThixo. Odoko bangaxelela ke into okokubana kuthiwa ukuze i-injection ingene kakuhle funeka mos urelaxe mos ne uphole. Xa ujubalaza, not ungunojubalaza, but xa ujubalaza ayingeni kakuhle mos injection ne, so ifuna urelaxe, ingena apha emathanjeni. Nelizwi likaThixo linjalo, ifuna uzole, uthathe ilizwi likaThixo ulifake apha kuwe, then you understand. Xa esithi no weapon formed against you shall prosper, you need to understand uthetha ukuthini. You need to understand. You will fear no evil. You need to understand what evil. And understand that ukuba ngaba une faith, therefore if fear ayikwazi ukuhlala endaweni ene faith. Uba ngaba une fear, it means ifaith iphume ngefestile. So njengoba nihlele apha ke, thathani izixhobo zobuKristu, nivangele ilizwi likaThixo. Ndimprovile, ndamtesta, iyasebenza into kaThixo ngendlela yayo, ngexesha layo, nokuba undawuphina wena naye. uThixo akazungxanyiswa nguwe, uThixo akazuxheshwa nguwe. uThixo uzawusebenza ngexesha lakhe ngawe. Ulinde wena ubulunge, ulinde wena ukuthi ukunyusa ukholo kancinane, ulinde wena to be right with him, ulinde wena ubuvizwi lakhe, uve isikhokhelo sakhe, ulinde wena ubukuhlala ixesha naye, ujonge isituation, uvuma ingoma yale situation. Kungathi kuliwa, uvuma siyanikela, siyathandaza, siyathini. Hayi, kufuneka i-spiritual warfare, kufuneka ingoma ye-spiritual warfare ukuze udibane noThixo kakuhle. Xa kuthiwa nguYehova wemikhosi, wayenguThixo wayesibonakalisa emkhosini, amandla omkhosi determined that lo mkhosi uhamba noThixo. That is why kusithiwa is the Lord of hosts. Silungise, silungise. Uyazimeka, efuna uphakame, Uyazimeka funa uhlale phansi. Uyazimeka funa uthozamela uThixo. Uyazimeka efuna udwanguse. You must be able to understand imeko ngemeko nexesha likaThixo. Likhona ixesha lokuthula uthozamele unyamekele kuThixo. Likhona ixesha lokuthetha noThixo. Likhona ixesha lokuhlala and reason with him when things are not going kakuhle. Athi Isaiah, come, let's reason together. There is a time for reasoning with God and there's time for fighting. Khona amaxesha angafuni umsindo welizwe, afuna wena noThixo. Hlale Thixo, uthi Somandla kutheni kunje? Endithi uyathandazeka Thixo, ndiyakholwa uyathandazeka, kodwa kutheni unje ngoku? Khona amaThixo amaxesha uhlale kuThixo usole, uhlale kanti uThixo utheni ngale meko? Somandla kanti utheni ezwini lakho? Endiba ezwini lakho uthi those who are born of God have the victory. I believed by the day ndikwamkela njengenkosi nomsindisi that I'm born of you. And the requirement of me being born of God kukukholelwa kuYesu uyinkosi nomsindisi. Ndiyakholelwa ndavuma that I am born of you, but I see no victory. What is happening? Uyabuza uThixo and stop murmuring and complaining. God is the God of acceleration. Babekumele ba uyifumela nto ubuyifuna, mhlambe la mntwana ubumfuna ngo-2010, then ngo-2022 kumele ubunabantwana abathathu. Akwazi ukukunika i-triplets uThixo. Mangaliso wakhe. Ngoba ndazi intwana uThixo nguye unika abantwana. Ndibona ngoMaria who was a virgin but she conceived. uElizabeth was married. Edibana nomyeni wakhe every day but there was no child. Ndithi Thixo nguye onikeza abantwana. Bulapha awunamntwana, thosamela kuThixo. Thatha ilizwi likaThixo, baleke nalo, uhambe nalo. This is the season of open heavens. Kuvuliwe ngoku. Restoration is taking place. Ziyabuya izidima zoMordekai ababehlele emasangweni. Behamba nje oMordekai abazi into okokubana oHaman babeke igalos ngobomi babo. Kodwa uThixo uzabususa ubuthongo kukumkani. Ihambiye kwiBook of Chronicles iyokhangela ibona indoda engazange yavuzwa ngemisebenzi. Kunyaka wesilungiso lo, isizini yesilungiso, ungahlulwa lixesha silungise. Yeka lento oqumba, yeka lento okhalaza okoko. Thozamela kuThixo. The healing is in the house. If God can heal me and restore me, he can do it to you. If God can put my life back together again, he can do it to you. If God can lift me up from the deep muddy clay, he can do it for you. If God can change the story of my family, say poverty, he can change your story. But kuzawuxhomekeka ukuba uThixo umthatha serious kangakanani na. And his word. Faith can do wonders. Ubuhamba with the confidence of knowing that ndiyathandwa ngamaZulu, of knowing that uThixo wenza into ngam. Yokwazi ukuthi anything can happen, can change any minute, any hour, anywhere. Yiba ngumzalwane uhleli nje ulindele into ezakwenziwa nguThixo. Xa kuthiwa his mercies are new every morning, yazi uba by 12 midnight ziphelile iinceba ezindala, uhamba ngenceba entsha. Vuka ulindele. Xa uvuka, you command your morning, you declare things. Uthi savuka isithandwa samaZulu, yavuka the chosen one, the peculiar one, wavuka uHepzibah. That's what I call my name. Ndithi mna, my name is Hepzibah, God's delight, for God delights in me. I shall no longer be called what they call me, but my name is Hepzibah. Ndithi Somandla, ndilindele okukhulu namhlanje. Ndihamba nje ndilindele ukubona ubuhle bukaThixo, ubungangamsha bukaThixo. Ndihamba nje ndilindele ukubona ii-signs zoba uThixo uhamba nam, ngoba ndiyafuna ukumva ndimbone, ndizawukwazi ukuthi ibinguThixo ke lo. Khawuyeke le nto uvuke ekuseni ubugijimela ifowuni, ulindwe nguSathane ezikoneni, ulindwe nguSathane eofisini emsebenzini, ezawungena ngeboss yakho, angene ngee-colleagues zakho, kodwa ugijimela ifowuni instead of standing up and commanding your morning, designing your morning, designing your day, instructing the angels, designing. Uthi uThixo, this is the day that I've made for you to rejoice and be glad in it. Ubeka uvuyo kulaa ndawo, ubeka ijoy kulaa ndawo, ubeka imiracle kulaa ndawo, ubeka impendulo kulaa ndawo, ususa i-confusion kulaa ndawo, utshisa igazi kulaa Yesu kulaa ndawo, uyenza as you want. Ngoba the weapons will not stop forming, they will form, but they are not going to prosper. Ngoba ululungisile usuku lakho, lungisile i-atmosphere, indlela ozohamba kuyo. Uthi Somandla, let me receive favor from men, because kakade you are favored by God, but you need favor with men. Uzawuthethelelwa ezi boardrooms ungekho, uThixo avuse indoda engakwazi ithethe ngawe ungekho. Favored by men. The Bible says that Joseph, wherever he went, he was favored. Wafika kwaPotiphar, he was favored. Wafika ejele, he was favored. As a child of God, you must be favored by both man and God. The laws of this country must favor you. And stop talking negative about your government. You can never talk bad of the land odlangayo. But sowubona izinto zonakala ungumKristu, you are there to rectify that. Father, bless them. Father, give them wisdom. Bakhokhele Thixo ukuze uzawutya. Hallelujah. Where there's no vision, abantu bayaperisha. Ndiyakholwa into okokubana as we are rebuilding the broken walls and restoring what has been lost, utshilo wathi okutyiwe ngumququdi kuyabuya, but umntu ozofa ibone ngumntu one-conviction, ngumntu okwazi ukuvela izwi lakhe, signs and wonders. Those who are broken and need healing, just give it to God, your all. Ungathi kuThixo xa ufika kwicloset uthi kubuhlungu edolweni kodwa into iseqatheni. Ingxaki yamaKristu ngamaqhubushe, abangamaqhubushe seyikwicloset enethuba lokuzoneka kuThixo, abe liqhubushe seyilapha, ipresence kaThixo ilapha. Thetha konke uzeneke uzityande. Sithanda ukubamba izidima, sibe sisicikoko. Cela sisukume sime ngeenyawo. Hallelujah. Hallelujah. Cela siqhobele isandla uMoya oNgcwele. Hallelujah. Hallelujah. Kukuvula nje umlomo wethu sibulela uThixo ngokuthembeka kwakhe namhlanje, ngokuthembeka kwakhe emini nje, ngokuthembeka kwakhe nangezwi lakhe elingabuyeli kwelilambatha, lingawenzanga umsebenzi aluthunyiweyo. Kuthiwa when we have suffered for a little while, yena uzawufika and confirms us, asizimase. Asigqibelelise, asiphakamise, asisikelele. Ukulingwa kwethu okomzuzwana bekungelilo ilize, but we were being seasoned for this season. This is the season that we are being prepared for. This is the season where the lame will walk and the blind will see. This is the season where He's raising women. This is the season where God is raising abacekiswa, the chief cornerstone. Athe uThixo wayenza yayi chief cornerstone, ibicekisiwe lilitye. Lisizini yokuphakanyiswa kwabacekiswa le. Khona into uThixo ayibeke kubacekiswa. Make sivule umlomo sonke sithandaze, sibonge uThixo ngezwi lakhe elinamandla. Somandla egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Enkosi Thixo wethu for your word. We bless your God. We give you the honor, we give you the praise, we give you the adoration for who you are, God. We thank you for your word. Malisebenze izwi lakho ebantwaneni bakho namhlanje. Lingabuyeli kweli lambatha lingawenzanga umsebenzi beluthunyiwe. Let's just lift up our hands right now in the presence of the Lord as we receive His word and appreciate Him for His word and appreciate Him for this prophetic utterance in the name of Jesus. Uthethile uThixo kule ndawo bazalwane. Can we just worship Him? Can we just appreciate Him? We thank you, Father. Mandanelebe yabasiyokondolo rebe yebesikondolo boshakelele. Konani mola basikaba rebe yebe shanandelebe siondo kumonandelebe siaba kabasika mama kondelebe simandandelebe shokoro ipondandelebe shakal kokondia shamama mama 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 damandie shbona mani maleba koribo yabasika nandelebe montandia kabasia mandelebe shokondolobo yebe simama mama mama mama. Siyabonga Thixo wethu ulungile somandla. Thank you for aligning us at this time, oh God. Thank you for strengthening your church. Come on, church, let's appreciate Him for strengthening His church that is arising. Thank you for the church that is rising. Thank you for the church of God that is waking up. Thank you, Jesus. We worship you. We worship you, Jesus. Hallelujah. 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 Yes, Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Hallelujah. Cela siqhwabele uThixo izandla kule ndawo bazalwane. Hallelujah. Khona into elungayo. Khona into elungayo. Ikhona into evakalayo. Isandi, isandi, isandi kusamvula ezayo siyavakala. Siyashukuma isako. Siyashukuma isako. Siyashukuma isako. Siyashukuma isako. Jesus. Hallelujah. Sikhona isandi. Sikhona isandi. Sikhona isandi. I can hear the shaking in the heavens. I can hear the shaking in the spirit. Sikhona isandi. Iyani imvula. Iyani imvula. Iyani imvula. Thixo wamabandla ulapha kule ndawo. Thixo wamabandla ulapha kule ndawo. uThixo wamandla ulapha kule ndawo. uThixo wozuko ulapha kule ndawo. uThixo nobubele ulapha kule ndawo. uThixo ophilisayo, hayibo, hayibo. uThixo ophilisayo ulapha kule ndawo. uThixo we-deliverance ulapha kule ndawo. Ufikile, ufikile. Ikhona into eqhasukayo, ikhona into eqhasukayo, ikhona into egqabhukileyo. Ufikile kule ndawo. Aphumile amanzi. Aphumile amanzi. Aphumile.